Блин. Этот самый. Куда мотал, куда там, сидит там, кусочек тренировался. Раза два-три в неделю в субботу я вот открыл, всё как футбол не могу, сзади. Но сначала маленький футбол, и всё, и так.